Merhaba, ma bixeyr şarê ma û Erciyê, goşdarok û temaşakerdok û Erciyê. Merhaba milleta ma zazayan. Rahma homa û Tealay şima heminin ser dibin. Şima pêrin ra malûm o ku zonê zazakî de televizyon çiniyo, radyo çiniyo, gazete çiniyo. Tek tük dergi esti. Aizi çend mirdi mi tonek tafura vereceğim. Lazım o ki ma haber u havadiso zon de xudu vajı ki domanı ma leyru tuti ma vazonu mayu piyo xu deku bavkal de xu bizoni bonderbi bimusi. Ev zazaki bi goştari vazonu ma zazaki bimusi binusi binusin. UNESCO zonê zazakî girotu bindê destê xwe vano ki en ava devam bikose enu zon vinî beno. Ay semed ra ma gerek wayî zonê xwe vejî tûton de xwirî, domanon de xwirî, leyron de xwirî bonder bikî ki enu zon picûyo vinî nebo. Maleme ma ki zazakî zonê zazakî de wanenî ma yên rîzgere wayîr vejime. Enkay ez ku şimarî evro zonê zazakî de xeber û hawadîso bivajo biresme. Enkare pezî ma gege yên yevca ma xeber û hawadîso şimarî resnen inşallah. Koronavirüs hemazî hinya zaf bila beno vêşî beno çewresû 5 vilayet de bê fekbestogî maskey tebera geyrayiş yasak kerdi. Diyarbek, Dersim, Siverek, Xarpêt, Sivas, Siirt, Batman dizî bê fekbestogî maskey tebera geyrayiş yasak. Eyrozî Tirkiyede koronavirüs ra destû nû merdim mert. Semedê ena nêweşî yewbin ra dûrî bindî fekbestogî maskey pakî û ena nêweşî vila nêba biqediya. Ew tara nêweş û pêrin jî homa û Tealay ra şîfa û selameteyî wazene. Goştava û temaşakerdok Erciyê evro paytextê Tirkiya sûka Ankara de yew mirdim zehêr girot û daw kutku. En vernî zehêr dekerd û miyan de nonî tira pey daw û kutku. 20 kutik mer. En ava yew mirdim şimdi madı insan niyo. Ay mirdim ki zirar dano hayvano, zirar dano daru bero ay mirdim ma insan ra mani hasbeni. Suka Diyarbakır'da kazaya yeni de milleti silü çok yok erzana serdir gayrı. Ma gerek vayri velatı ku veji ma gerek milleti ku memleketi ku velatı ku ponk bükeri. Ek ma memleketi ku ponk ne ki badi neveşi vejena neveşi birazena ma be perupiya xarpên şon dormare xwe ponk bitevş. Inkayzî şimarî dinya ra yew xeber ma ku bivajî navbênê
Hindistan û Çîn de leşkerî yên Amê karşîyo binon da pêro. 20 leşker mert. Vilayetê Ladek de ena mesela Pilbiya. Herkes vano ki hem Hindistanê de hem zî dewleta Çîn de nukleer est û eke Hindistan û Çîn bedî pêro dinya kena têman. Nüfusê wirdî dewleton zî zav û nukleer yên zî est û ay semed ra yew meseleya çetin virazene. Ma qayîdê ki pirodayiş dinya ser di Çînî bû her wext dostey birayey bibe. Eno xeber zî ma